نشوفوا le câblage des boutons poussoirs et les voyants. Donc on a deux boutons poussoirs, un interrupteur et les voyants, donc deux voyants verts et un voyant rouge. ثاني نكابليو الديتecteur تاعنا. Donc باش نقولوا juste les boutons poussoirs ou les interrupteurs, les voyants ou les voyants عندهم deux bornes. Donc واحدة donc deux bornes et le détecteur عنده trois, donc c'est un détecteur de trois fils. Donc زوج l'alimentation اللي راهم هنا وهذا يروح vers l'entrée تاع l'automate. Donc نبداو من الكابلاج تاع les boutons poussoirs et les interrupteurs. Donc نروحوا نجيبوا le plus 24 volts من الموديل d'alimentation ها هو يروح vers les boutons poussoirs. Donc يروح la borne numéro 1 تاع le bouton poussoir 1 كيف la même chose pour le bouton poussoir numéro 2 et l'interrupteur تاعنا هذو هما le plus 24 volts plus 24 volts يروحوا le bouton poussoir et l'interrupteur. Donc كما قلنا في الفيديو اللي فات باللي هما دي موديل دونطري. دونك نروليهم على لونطري. ها هي لونطري تاعنا اللي هضرنا عليها في هذه هي لونطري في الفيديو اللي فات. دونك نجيبو نشونجيو لو دونك نروليه au modèle d'entrée. Alors le modèle d'entrée, l'entrée numéro 1 de l'automate. Kiff, la même chose pour donc on a le moins نجيبوه من modèle d'alimentation ندوه directement le moins تاع الديتكتور. Donc هذه هي la sortie تاعو. Donc فيه 3 fils, 2 fils pour l'alimentation et troisième fil pour le voilà, c'est la sortie les trois directement l'automate. Donc qui fait foot voilà. Donc là par exemple Gina pour faire donc là la sortie تاع الديتecteur تروح l'entrée numéro 4 تاع le module d'entrée تاع l'automate. Donc نفوتو تاع les voyants. Donc les voyants فيهم تاني le moins et plus. Donc نجيبو le moins من هاد البوا. donc هذا جاي من l'alimentation moins 24 volts. ندوه les voyants تاعنا. donc le moins et le moins تاعو et نجيبو ثاني le moins vers le voyant numéro 2 et le voyant rouge. donc خاصنا دوكا البليس وين نروليه. donc حنا قلنا باللي لي فويون هم دي موديل هما دي سورتي pour les systèmes automatisés. les voyants هما دي سورتي. donc les sorties donc نكابليهم مع le module de sortie. هاو الموديل de sortie. هذا هو الموديل de sortie. donc on a 3 fils, donc on a 3 voyants. donc نجيبو le voyant numéro 1. donc هنا راح تخلط شويه. donc câblage ندوه تاع l'entrée. donc pour faire la différence هذو هما les sorties. نديرو لا ديفيرونس. هادو هما اللي donc pour la sortie pour le voyant la même chose pour les autres voyants. donc هادو نجيبو باش ما نخلطوهاش بزاف. donc راهي معمرة هنا. donc le plus هذا نجيبو ندوه vers le module de sortie. la même chose pour le voyant rouge. donc نجيبو le module de sortie. donc juste pour faire
un résumé. Donc, juste ici, donc ça, c'est l'entrée vers l'automate. Vers l'automate, ça pour sortir vers le tomate. Câblage des relais et le moteur. Donc, on a un modèle d'alimentation, un automate et le schéma du premier relais et le deuxième relais. هذا هو le signe du moteur تاعنا. Donc, il faut d'abord expliquer le fonctionnement des deux relais. Donc, pour le système تاعنا, donc, le moteur possède deux polarités, donc on a besoin de deux contacts. Donc, chaque relais fait des contacts. On a normalement fermé au début, juste à l'excitation de la bobine, de cette bobine, A1 et A2. Donc, les contacts يتحلوا. Donc, on a besoin, comme je l'ai dit, d'utiliser juste deux contacts. Donc, on passe maintenant au câblage. Donc, le débit le câblage le premier relais. Donc, pour le câblage, les deux relais, donc le moins l'alimentation. Donc, on a juste pour la bobine, A2 c'est le moins et le A1 c'est le plus. Donc, le moins, on doit vers le A2 et vers le contact numéro 2. A2 تاع le moins تاع le relais numéro 2 et l'interrupteur ou bien le contact numéro 2 de relais. Donc, le contact numéro 4 تاع le relais 1 et تاع le relais 2 ندوهم les sorties تاع l'automate. Donc, relier vers la sortie de l'automate. Et 4, même chose pour 4. Donc, juste pour faire une distinction entre le moins et les fils, la sortie de l'automate. Donc, c'est la même chose pour le 4. Donc, le contact numéro 4 et la sortie numéro 2 de l'automate. Donc, il faut نروليو le A1 et le relais 1 ou le relais 2 le modèle تاع sortie pour commander l'excitation de la bobine هذه ou la bobine هذه. Donc, نجيبوهم le A1 نجيبوه la sortie numéro 3. Voilà, c'est la même chose pour donc pour le AA تاع la bobine d'Okhra. Voilà. Donc, c'est pour l'excitation pour le A1 de le relais 2. Donc, sinon, on peut juste balayer le câblage, les deux relais juste pour inverser le sens de rotation du moteur. Donc, le moteur fait deux polarités, le moins fait deux polarités. Donc, pour inverser le sens de courant, juste changer les deux polarités. Donc, il faut câbler pour inverser, donc câbler le 1, changer le sens de rotation du moteur, donc il a changé la polarité de la moteur. Donc, comme on voit relié, donc 1
et le 3. Le 1 تاع le relais 1. Donc le relais 1. Relais 2. Donc le 1 تاع le relais 1, le contact. Le moteur, un moteur donc le moins et le plus, donc pour changer le sens de rotation de moteur, il faut changer juste la polarité. Donc le 1 et le 1 تاع le relais numéro 1 et le 3 تاع le relais 2, donc نحطوهم في le moins 24 volts, le moins تاع le moteur. Donc باش donc c'est le 1 c'est هو lumière donc vers le moins 24 volts, donc c'est moins 24 volts, ou le 3 هو يجي من la sortie, donc normalement نديرو sens inverse ولا معليش de toute façon parce que la tension تجي منا لهنا. donc هذا هو c'est le plus 24 volts. l'automate تاعنا يخرج 24 volts, donc كتبوا هنا 24 volts. Donc 24 volts et le moins 24 volts. La même chose pour donc 3. Donc نجيبوهم 3 مع 1. Donc le 3 هو جاي من l'automate, donc هو plus 24 volts. Et le 1 تاع le relais 2 هو le moins 24 volts. Moins 24 volts. Donc pour expliquer le fonctionnement des deux relais بعد ما درنا le câblage, donc les relais ما راحش يتمشاو en même temps. C'est-à-dire كي يتمشى le relais numéro 2, le relais numéro 1 excité, donc les contacts يتحلوا. donc يتحلوا. même chose pour le relais 1, كي يتمشي le relais 1, le relais numéro 2 يحبس. donc هذه هي l'astuce pour changer le sens de rotation تاع moteur. pour éviter le court-circuit, donc هنا كي تشوفوا راحنا رولينيا le moins 24 volts مع le 24 volts ديناهم le plus, وهنا le plus 24 volts et le moins 24 volts le moins. donc اللي يشوفها في البداية هكذا يقول c'est un court-circuit. donc mais كما قلت لكم سي نستعملوا هنا l'excitation. donc نشوفوا هنا le contact numéro 1 et numéro 3. تبعوهم برك ها راهم جايين le 1 et le 3 راهم جايين هنا. donc في donc هنا كاين un courant, donc عندنا moins 24 volts et plus 24 volts, mais le deuxième relais est excité. donc هنا راهم مفتوحين. هذا le contact numéro 2 et 4 ما يفوتش un courant parce qu'on excitena la bobine. donc كي exciter la bobine les contacts اللي راهم محلول اللي راهم بلعين يتحلوا. donc ما يفوتش une tension منها ما يفوتهاش. donc يفوتوا juste يفوتي le 3 تاع le relais 1 et le 1 تاع le relais 1. donc هنا في le premier sens رانا في le premier sens. la même chose pour le deuxième sens. pour inverser نيكسيتي la bobine numéro le relais 1, donc كي اكسيتيهم هذو يتحلوا donc ما يفوتش un courant et هذو يفوتوا لنا la tension. donc هنا رانا في le deuxième sens. donc نفوتوا الكابلاج تاع l'automate. donc عندنا le plus 24 volts. donc l'alimentation تاعو من modèle d'alimentation le plus 24 volts. donc relié donc باش راهي تبان لا فوتو مليح. donc le plus 24 تاع l'automate تاعنا. plus 24 volts. donc le rouge c'est le plus, puis le moins تاع modèle donc اللي يجي le moins تاع اللي راه يجينا من l'alimentation نديرو le point 1. voilà. après
شنتيو بين لو بوا هذا الروج، هذا هو البوان روج. دونك لاليمونطاسيون 24 فولت راهي هنا. دونك باش نتيو جوست بور هذا بور لاليمونطاسيون تاع لوطومات تاعنا. دونك حنا باش نديرو لاليمونطاسيون دونك نحتاجو تورنفيس سينا نهضرو عليه في الماتريال تاعنا. دونك سي تري امبورطون. دونك ندو لو بليس 24 فولت تاع لوطومات. دونك بليس 24 ميم شوز بور لو موا. دونك نجيبوه من هاد البوان. دونك لو موا لا كولور تاعو درناه بلو، le plus voilà le fil noir. حابش يدخل. تاعنا الكابل صغير. دونك صاي ça pour l'alimentation. Donc pour donc on clique sur le bouton juste pour activer le modèle d'alimentation. Donc là كما رانا نشوفوا c'est pour l'alimentation تاع l'automate. Donc نديرو un exemple sur un programme. Donc في هذا البروغرام on a besoin نحتاجو un relais, le détecteur et un bouton poussoir. Soit on utilise le bouton poussoir 2, la 1 et le voyant تاعو et l'interrupteur d'arrêt, le voyant d'arrêt numéro 3 et l'interrupteur activation désactivation du détecteur. Donc حبينا نقولوا حاجه بلي de préférence d'utiliser une couleur verte ici. Donc pour le démarrage parce que c'est le bouton c'est pour la couleur vert. Donc le vert pour le démarrage تاع الموتور. دونك نستخدموا الفير بور لاري نديرو لا كولور روج. بس مينتون الكابلاج تاع حنا قلنا بلي لي رولي هما لي سورتي تاعنا. لي رولي لي سورتي تاع لي رولي يروحوا للموتور. لي سورتي كما قلت لكم لي رولي تاع لي رولي يروحوا للموتور اي هادو لو فيل هذا يروح للرولي. دونك لو موا 24 فولت هاو هنا. هذا الموا 24 فولت اللي جا من الموديل داليمونطاسيون هما هنا. هما الموا 24 فولت فوالا جايين من لوطون جايين من الموديل داليمونطاسيون. هاو الفيلم هنا جا من تحت. دونك لو موا 24 فولت تاع لي رولي اللي درنا اكسبليكاسيون من قبل. دونك هذا لو كونتاكت نيميرو 11. دونك نوليوه حنا على حسب البروغرام تاعنا درناها لونطري تاعو يعني لونطري نيميرو على سورتي باردون على سورتي نيميرو 1. دونك سورتي نيميرو 1 ها هو الموديل السورتي. الموديل السورتي هنا هذا le deuxième fil pour le deuxième fil pour le voyant numéro normalement numéro 2. le fil هذا اللي يروح le voyant vers le voyant. la sortie numéro 4 تاع l'automate. Donc نشوفوا الكابلاج تاع لي بوطون بوس. دونك لو فيل بلو لو فيل بلو لو فيل هذا الفيل بلو دونك هو تاع بول تاع لو بوطون بوسوار نيميرو 1. حنا السيستم تاعنا ما نسحقوش ما نخدموش بالبروغرام هذا ما نخدموش بالبوطون بوسوار 1. دونك نحيوه ما نستخدموش. بور لو بوطون 2 بور لو بوطون بوسوار نيميرو 2 نستخدموا هذا الفيل لو فيل روج. اي بور لا سورتي تاع الديتكتور اللي هي الفيل نوار. هاو الديتكتور تاعنا. دونك هذه لا سورتي تاع لاليمونطاسيون تاعو
سي هضرنا عليها. دونك عنده دو فيل بور لاليمونطاسيون. الفيل الاخر اللي هذا هو تاع تاع لا سورتي تاعو اللي تروح لوطومات. دونك على حسب البروغرام تاعنا، دونك لو بوطون بوسوار نيميرو 2 هذا الفيل روج ندوه لونطري نيميرو 1 تاع لوطومات. دونك نوليهم الموديل دونطري. هذا الفيل بلو قلنا ما نسحقوش، وهذا تاع الانتيريبتور داري نسينا نهضروا عليه هذا. دونك هذا تاع لاري لو فيل جون. دونك هذا تاع الانتيريبتور داري هذا هو تاع لا. دونك نوليو لونطري نيميرو 2. L'entrée numéro 2 et le capteur la sortie, l'entrée pardon. L'entrée, toujours on la sortie mais le capteur donc l'entrée. دونك حبيت نقول لكم حاجه باللي كي درنا الكابلاج، هذا الكابلاج اللي درناه في الفيديو اللي فات. دونك هذا الكابلاج pour changer le sens de rotation du moteur. مي هذا الكابلاج حنا ما خدمناش بالرولي نيميرو 2. سي لا ميم شوز pour le deuxième pour هذا البروغرام. جوست ما نستخدموش، ما نحتاجوش ليكسيتاسيون باسكو نو كومونديو لو مارش تاع الموتور من لا سورتي، من هاد لا سورتي. كي نمدلو ال 11 ولا نمدلو السينيال من لوطومات اللي يروح للرولي نيميرو 1 هو اللي يفوتها الاخر. دونك الا عطيتلو غادي يتمشى الموتور، الا ما عطيتلوش السينيال في هاد لا سورتي، في هاد لا سورتي نيميرو 1 ما غاديش يتمشى. دونك يحبس الموتور تاعنا. دونك نكومونديو لو موتور تاعنا جوست بهذا لا سورتي. دونك لا سورتي حنا قلنا هي ال 11 كونتاكت نيميرو 11. مي في السيستم هذا غادي نسحقوا ليكسيتاسيون كيما قلنا. باش نشونجيو السوس روتاسيون دو موتور لازمنا دو رولي، ودو رولي لازم واحد يكون اكسيتي والاخر يكون يتمشى جوست بور انفيرسي. دونك جوست انفيرسي لا بولاريتي هنايا. هذه لو 1 و 3. ال 1 هو لو موان 24 فولت في هذا الرولي هو موان 24 فولت. مي كي نشوفوا نجيو للرولي نيميرو 2 هاو الرولي باردون الرولي 2 لو 1 هو لو موان 24 فولت، وهنا نجيو نشوفوا لو 1 هو ثاني لو موان 24 فولت. مي ما راحوش لا ميم بورن تاع الاخر، راهم انفيرسيين. لو موان راه هنا، لو 1 راه هنا لو موان تاعو، والاخر راه هنا. دونك انفيرسينا في لي بولاريتي تاع الموتور. دونك il faut faire un programme pour faire expliquer le fonctionnement ولا باش يتمشى السيستم. دونك كي نكليكيو على لي بوطون بوسفار ما غادي يتمشى حتى واحد. دونك هنا واش يبين لنا باللي حنا نحتاجو ان بروغرام، لازم نكتبو ان بروغرام. دونك حنا في لو طومات واغو اللوجيسيال اللي نكتبو فيه ان بروغرام هو لو كود 6. دونك الا نروحو اللوجيسيال كود 6 نكتبو ان بروغرام ونبعثوه لوطومات. ابري كي نجيو هنايا كي نديرو كي نبعثوه، دونك نكليكيو على لي بوطون تاعنا يتمشى السيستم. طيب بور لو بوطون داري كيما راكم تشوفوا هنا يشعل. كاين اللي يقول لك لا راه يشعل هنا البوطون داري. دونك باسكو ما درناش سيدنا سيباري على لوطومات، ما يجيش ما تجيش الاخر. هو جوست في البروغرام تاعنا درناه بلي جوست بور يروح الموديل دونطري. مي هو ما غاديش يتحكم لنا في لو فايو تاعو، باردون لو فايو تاعو اللي ما شغل سي سيباري من السيستم تاعنا. دونك كيما قلت لكم بلي بوطون سي سيباري في الاخر سي باردون. دونك لونطري تاع البوطون الانتيريبتور داري هذا هو الانتيريبتور داري اللي الفيل تاعو هذا هو، باردون الفيل تاعو هذا هو. مي لو فايو تاعو هذا لو فايو تاع الاخر ما روليناش مع لوطومات. هو اللي ما درناش الكابلاج تاعو مع لوطومات، درنا سي سيباري. هذا جوست بور لو فايون نيميرو 2. حنا في السيستم تاعنا ما جبناش من
ما جبناش من لا سورتي تاع لوطومات، دونك غادي يشعل نورمال تكليكي عليه يشعل باسكو هو يحتاج لو بلوس اي لو موان. دونك لو موان تاعو جابها من لو من الموديل داليمونطاسيون، اي لو بليس غادي يجيه من من الانتيريبتور.